Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ахәыҷқәа рзы аныҳәатә галаҟазара аԥсоуп. Араҟа иқәгылоит ахәыҷтәы авокалтә студиақәеи аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәеи. Дара зегьы ишәаҳәоит, икәашоит, еизаз ауаа зегьы ргәалаҟазара шьҭырхуеит. Уи нахыс арахь аԥхьара рымоуп аниматорцәа, дара ахәыҷқәа ргәалаҟазара ашьҭыхразы аусмҩаԥгатә еиҿыркаауеит. Уи нахыс ахаа-мыхаақәа хәыда-ԥсада зегьы ирызшахоит. Ахәыҷқәа рымш ахәыҷқәа рыда изымҩасуам, дара рыбжьы амшын аԥшаҳәа зегьы еимнадон. Амра каххаа иԥхоз ахәыҷқәа ирыцкәашон, уи иахылҵуаз ашәахәақәа рыцыхәмаруан. Сара иахьа сааит сахәаԥшырц аконцерт, саҳәшьа дахьықәгылоу, ансамбль Иааирума. Ибзианы аԥсуала дкәашоит. Лара аҵыхәтәантәи дықәгылоит. Ахәа ақалақь аҩныҵҟа аус зуа ахәыҷтәы коллективқәа асценаҿы рықәгылара аҭаацәа рзы гәадуран, урҭ ргәы дырӷәӷәарц азоуп арахь изымҩахыҵуаз. Иаха сыԥҳа хәыҷы сыцны ҳааит, аныҳәа бзиа, абри амшқәа есымша иҟало, ахәыҷқәа агәабзиара рыманы, адунеи иақәынхо, зегьы агәабзиара рыманы аӡәы иҳәааит. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш ныҳәа иацҵо, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә программа еиҿкаан. Аус ауан аквагрим, ахәыҷқәа рхаҿсахьақәа ршәуан ирҭаху асахьала. Уи адагьы иҷабуа ахаазы агәаран шьақәгылеит, уимоу аӡтәы анкьаԥышҭырча ахәмарра рзеиҿкаан изызҳауа абиԥара. Убасгьы хәыда-ԥсада аҵааршә ршон ахәыҷқәа рзы, ахаа-мыхаа инҵәар ҳәа ишәаны, ахҭысқәа неиҭаҳәо агьама рбон. Ихәыҷқәа сыцны сааит, гәалаҟазаара шьҭысхырц азыҳәан. Ари амаданы ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Агәабзиара рымазааит, ажәҩан цқьа Анцәа ириҭааит. Еиуеиԥшым ахәмаррақәа рхы аладырхәит, асцена аҟынгьы иҳақәгыланы кәашон, гәалаҟазаара даара ибзиан. Иаҳҳәап, амшын аԥшаҳәаҿы иныҟәоит, ихәмаруеит, иччоит, икәашоит. Бара зегь раасҭа ибгәаԥхеи иахьа? Сара сықәгылара. Аԥсуа кәашара. Аԥсуа кәашара скәашон. Аҵааршә ршон иахьа, уи агьама збеит сара. Ахәыҷра аамҭақәа иреиӷьу рҳәоит, уи ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа иадыруеит ахьиԥҿар ргәалаҟазаара шышьҭыхтәу. Есышықәса ахәыҷқәа рныҳәа аҽны Аҟәа иаланхо ахьиԥҿар дырлахҿыхырц азы аусмҩаԥгатәқәа гәцарак рыла иазнеиуеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.